kalian sih paling maunya satset masak tapi hasilnya juga tetap maunya enak dan bikin lagi, coba deh di save dulu aja resep telur ceplok 3 saus ini karena bumbunya tuh medok, dimakan pakai nasi anget juga nikmat banget. Mending gak usah pakai lama-lama lagi lah ya, jadi langsung aja yuk ke cara buatnya. Pertama ini kita siapin dulu sausnya ya, tinggal siapin aja kecap manis, saus tiram, saus sambal, dan bumbu-bumbu yang udah aku tulis di dalam video ini. Nah kalau bumbunya udah siap, sekarang tinggal tumis aja cabai rawit sama daun bawang. Kalau misal kalian gak suka pedas, cabai rawitnya boleh juga di skip. Masukin telur, nah buat telurnya ini terserah mau pakai berapa piece. Kalau udah tinggal masukin aja saus yang tadi udah kita buat, ditutup sebentar supaya mateng, dan udah gini segitu aja cara buatnya. Percaya deh ini tuh bumbunya enak banget, beneran bakalan bikin nambah nasi deh pokoknya.